Kedamtang aningkan 2019 aningkan ahut Youth Alliance Against Corruption atum nangsengdet pen penang ningkan 2024 an nangchoksi ingdeng 9 mahang kethek arni ketalon padopon. Bangso ingdeng 9 Youth Alliance Against Corruption mate YAAC amahang kethek arni ketalon pon lake Langso Kangthu picnic spot Silonia along mei chepahemphupon Sanjay Tisso YAAC CC amaiphu pensi aluhi pachinipon. Laso ahut aluhi aman pen kachetongdun AJD amaiphu Angtong Phangcho, KUYA TNT amaiphu Bikram Hanse, KHDRC amaiphu Mongol Sing Terang, KYDA amaiphu Mindar Phangcho lapen SYDC amaiphu Gopal Teron atum pen kenanglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi pipon. Lapen Youth Alliance Against Corruption asong sitame ansose kepangtangpon thekji aphan tame chingki chingvai padopon. News report, Karbi Anglong Live.